Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Między świętymi zwieńczony nagrodą, w dzień uroczysty przyjmij nasze hołdy. Twa doskonałość jaśnieje na niebie, o Benedykcie. Jeszcze w młodości dojrzałem się stałeś. Złe pożądania nie zwabiły ciebie. Ducha wzniosłeś ku górze wzgardziwszy, świata marnością. Aby nie zgrzeszyć, uszedłeś z ojczyzny. Obcy rodzinie zamieszkałeś w lasach. Tam napisałeś natchnioną mądrością regułę życia. Przez nią wskazałeś, jak trzeba się poddać sercem ochotnym prawom Ewangelii. Pomóż nam wszystkim podążać z weselem drogą świętości. Ojcu, Synowi, Duchowi Świętemu, chwała niech będzie teraz i na wieki, za to, że Ciebie łaskawie obdarzył blaskiem wielkości. Amen. Kto postępuje nienagannie i jest doskonały, otrzyma chwały na wieki. Kto będzie przebywał w Twym przybytku, Panie? Kto zamieszka na Twej górze świętej? Ten, kto postępuje nienagannie, działa sprawiedliwie i mówi prawdę w swoim sercu. Kto swym językiem oszczerstw nie głosi, kto nie czyni bliźniemu nic złego i nie ubliża swoim sąsiadom, kto za godnego wzgardy uważa złoczyńcę, ale szanuje tego, który oddaje cześć Bogu. Kto dotrzyma przysięgi niekorzystnej dla siebie, kto nie daje swych pieniędzy na lichwę i nie da się przekupić przeciw niewinnemu. Kto tak postępuje, nigdy się nie zachwieje. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Kto postępuje nienagannie i jest doskonały, otrzyma chwały na wieki. Łaska i miłosierdzie Boga nad Jego wybranymi i nad świętymi Jego opatrzność. Błogosławiony człowiek, który służy Panu i wielką radość znajduje w Jego przykazaniach. Potomstwo Jego będzie potężne na ziemi. Dostąpi błogosławieństwa pokolenie prawych. Dobrobyt i bogactwo będą w Jego domu, a Jego sprawiedliwość będzie trwała zawsze. On wschodzi w ciemnościach jak światło dla prawych. Łagodny, miłosierny i sprawiedliwy. Dobrze się wiedzie człowiekowi, który z litości pożycza i swoimi sprawami zażąda uczciwie. Sprawiedliwy nigdy się nie zachwieje i pozostanie w wiecznej pamięci. Nie przelęknie się złej nowiny. Jego mocne serce zaufało Panu. Jego wierne serce lękać się nie będzie i spojrzy z wysoka na swych przeciwników. Rozdaje i obdarza ubogich. Jego sprawiedliwość będzie trwała zawsze. Wywyższona z chwałą będzie Jego potęga. Widzi to grzesznik i złość go ogarnia. Zębami zgrzyta i marnieje. Wniwecz się obróci pragnienie grzeszników. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Łaska i miłosierdzie Boga nad Jego wybranymi i nad świętymi Jego opatrzność. Święci śpiewają pieśń nową przed tronem Boga i Baranka, a cała ziemia rozbrzmiewa ich głosami. Wielkie i godne podziwu są Twoje dzieła, Panie Boże Wszechwładny. Sprawiedliwe i wierne są drogi Twoje, Królu narodów. Któż by się nie bał, Panie?
i nie uczcił Twojego imienia, bo tylko Tyś jest święty. Przyjdą wszystkie narody i padną na twarz przed Tobą, gdyż ujawniły się Twoje słuszne wyroki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Święci śpiewają pieśń nową przed tronem Boga i Baranka, a cała ziemia rozbrzmiewa ich głosami. Wiemy, że Bóg z tymi, którzy Go miłują, współdziała we wszystkim dla ich dobra, z tymi, którzy są powołani według Jego zamiaru, albowiem tych, których od wieków poznał, tych też przeznaczył na to, by się stali na wzór obrazu Jego Syna, aby On był pierworodnym między wielu braćmi. Tych zaś, których przeznaczył, tych też powołał, a których powołał, tych też usprawiedliwił, a których usprawiedliwił, tych też obdarzył chwałą. Pan jest sprawiedliwy i kocha sprawiedliwość. Pan jest sprawiedliwy i kocha sprawiedliwość. Z miłością spogląda na dobrych i kocha sprawiedliwość. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Pan jest sprawiedliwy i kocha sprawiedliwość. Benedykt otrzymał błogosławieństwo od Pana i zapłatę od Boga swego Zbawcy, bo jest z pokolenia tych, którzy Go szukają. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Benedykt otrzymał błogosławieństwo od Pana i zapłatę od Boga swego Zbawcy, bo jest z pokolenia tych, którzy Go szukają. Z ufnością zanośmy nasze prośby do Boga, którego sługa Benedykt głosił ludziom pokój i pojednanie. Prowadź nas, Panie, drogami pokoju. W dniach zamętu i trwogi umocniłeś świętego Benedykta i jego dzieło na opoce Twojego słowa. Daj nam w duchu Ewangelii sprawiedliwie, rozumnie i pobożnie żyć na tym świecie. Prowadź nas, Panie, drogami pokoju. Twój sługa Benedykt chciał, aby wszystkim ludziom okazywano miłość, życzliwość i szacunek. Spraw, aby społeczność ludzka zrozumiała i szanowała prawa człowieka. Prowadź nas, Panie, drogami pokoju. Z Twojego natchnienia święty prawodawca życia monastycznego napisał regułę wyróżniającą się mądrością, umiarem i poszanowaniem człowieka. Spraw, aby wszyscy stanowiący prawa odznaczali się tymi przymiotami. Prowadź nas, Panie, drogami pokoju. Z Twojej świętej woli Benedykt ustanowił szkołę służby pańskiej. Spraw za przyczyną patrona Europy, aby wszystkie narody zgodnie działały dla wspólnego dobra. Prowadź nas, Panie, drogami pokoju. Boże, Ty uczyniłeś świętego Benedykta ojcem wielu świętych. Przyjmij naszych zmarłych do Twojej wiekuistej chwały. Prowadź nas, Panie, drogami pokoju. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja,
jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Ty ustanowiłeś świętego Benedykta Opata znakomitym mistrzem dla tych, którzy poświęcają życie Twojej służbie. Spraw, abyśmy ponad wszystko stawiali miłość ku Tobie i z radosnym sercem biegli drogą Twoich przykazań. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.